a będzie wam dane. Wołajcie, niech słyszą was. Na szczęście mieć abonament, by zawsze był dobry czas. Kochajcie, będziecie kochani, niech serca otworzą się. Dla szczęścia już żadnych granic i zgody nadejdzie dzień. Podaj mi rękę, gdy padnę, przytul, gdy zrobię błąd. Razem dmuchajmy w te żagle, niech niesie nas dobry prąd. Podziel się ze mną nadzieją, Daj mi uwierzyć, że ja mogę już ufać marzeniom i wreszcie zapomnieć o łzach. Kiedy na niebie rozbłyśnie gwiazda, wszyscy siądziemy do stołu. łamiąc opłatek, by chwila każda szczęściem zakwitła nam w domu. Z uśmiechem w sercu, bo już nie sami podamy rękę na zgodę. Chrystus się rodzi dziś między nami, to ciało, co było słowem. Stało się ciałem, tak jak prorocy przepowiadali narodom. By jasne światło wśród ciemnej nocy rozbłysło szczęściem i zgodą. A my spontani w objęcia gwiazdy czekamy na narodzenie. Jak ty, my, oni, wszyscy i każdy, bo to nam Pan Bóg dał ziemię. Kawałek chleba na drogę, jasności szczyta ten noc. Cały czas niech płonie ogień, światło niech daje nam moc. Prawdy, miłości i wiary, zaraz narodzi się Bóg. W naszych dłoniach sztandary, noga już sięga za próg. Wyjdźmy więc na ulicę, żeby nowinę nieść o tym, że każde życie warte jest, żeby je wieść. Bądźmy bliźnimi dla siebie, nie od święta, lecz dziś. Nikt nie zostanie w potrzebie, razem dziwnie
bo punktualnie 18:30 zaczynamy i nie ma zmiłuj się, tu musi być pełny profesjonalizm. Więc powtarzam, dla tych, którzy nie wiedzą, po raz pierwszy we Wrocławcu uczestniczymy we flashmobie z prawdziwego zdarzenia, czyli w takim wydarzeniu artystycznym bez zapowiedzi. To, co się dzisiaj wydarzy, w czym wszyscy będziecie uczestniczyć, nie zostało zapowiedziane. Kochajcie, będziecie kochani, niech serca ułożą się. Pierwsza? Chyba tak. Napisane u mnie. Nagrajmy Bartek tutaj śpiewa. voicingi tam, gdzie... Tak, ale tu, aha, dobrze. Wszyscy, co? No to teraz Bartek powinien nagrać dla szczęścia już żadnych granic i zgody nadejdzie czas. Daj mi... O Jezus Maria, sorry. Jak chcę... O co chodzi, panie, o co chodzi? Chrapliwy Dzień dobry. głos. Wyjdźmy więc nas... Pomyliłam melodię, absolutnie inną. Se jaja robią, nie? No. A tu jak robota chirurga teraz. Słuchajcie, ja ostatni raz za sitkiem stałem w 99 roku. Były inne sitka, odsuń się. Co to za nagrywanie, robienie zdjęć tutaj podczas pracy, panowie? To tylko rozprasza. Wam dane... To idzie, Tak, mogę śpiewać. w internet idzie, tak. Bo jak śpiewam takie właśnie popowe piosenki, to nie jest moja w ogóle. Big wheels keep on turning, oh, the proud Mary keep on rolling. Rolling, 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 rolling on the river, I said. To musi całe teraz przelecieć i zaczniemy od początku, czyli Czarek będzie wychodził, Czarek se wybiera drzwi, które też się szybciej obracają. Bardzo dobrze mi się nagrywało, super. Ale to są takie młode talenty, że szkoda gadać. A w ogóle najbardziej zaskoczył mnie Maciek, którego nie słyszałam od... Też nie słyszałem od liceum. I po prostu to, co on zrobił, to masakra. No i niesamowity, przecudownej urody głos, tak? Czarek, szacun. Wychodzi... To moja scena, tak. Głos, który wychodzi z kieliszka.